ngasidaidi exam sulorbanina nang siyumda hange hairani sum leibdi yadamnina hankidamni khangdi langlen aidi le makha tamthabase ama panda oina chatlaga tamurgen khalle adu nangdi kadai tamge khalino yaifaba aidi makha ga tamthaningdrena aigi koka lairika se yam sanadreba yera nangsi ponghaide haijali natte ngasi phawda nangbu exam ta fail oiba yaukrabo ish yari bungo ikaibuga mu pira ano aibu exam khuding makta nangondagi sinkhidaba karam kanda yaukrage yare da nangi waduna hena ikai jakre yaifaba shidagidi nang aikhoise nong nomogi sum kauna khrani ko yera kaidu kaudino hojiki matam sidadi mobile habam tholokpadagi amaga lapna ba habdo amata leitrabani adubu nong phadok noiramda koirake harbasu luri badi noi yung khangdri basi is yari bungo kamain khangdoino asukui base yum khangboina aina nongta akhuyum chaluse habada nang yakibro tawbabudi mi masadi larik haibanina akhoi ga se loina ningamoida as langlen nang hekta lana khanjanda sima o farese nang hayang yum halani habado noi yung khangbo oina aina thintare dana aseng beiro haisibo aseng babu punseng ni kaino phare dudi ai ma dane hinjang hawam thongamo haikrage aduga di harunu ko ikai na sida wani ish yari bungo nangi wari di ima da ina na hana nana liba loikrabani ima na su nangbo ungtang di lakmina wana yam to ina haikrajani as nang sidi ondok pamini ko as aina haisini yai phaba adugi wadine kemte khaluranu akhoi magi wadine aina bu haikraba pungloi loirabani hoida jam chamna chak charam khuk samina bu kaidoi haige Wasai singdu loine surabro surabani manungda loi hapabani watli bai bo nungsina leisa khibo ngari do adu khakta ngairabani fare ado mama isa langlen bahiyang lani habina tro au la ani haibani aigi tanja sina isa du mu nabo phangoi dore yengo mama nang kaido nungda isa ani gi marakta khena bhaiba do macel do thamoi dobani hoida khangeda karigumba isa ani gi marakta khena ba khachitang thamgibada isa ani gi thau ising haiba do hekdoi gi gadorbani as adugi da magda kalimda khalonu kadorage moi pabu Bemangari pora bra. Oi ma. Lao. Sida ngara bani hapadausi. Hapsel. Bema satombi nungsi nasina naw namaga nakhoi nungsi chana leminaramuko. Pabung hingli base nakhoi nasina naw ani gi manglandani. Pabung matam yadre. Pabung salage ko. Oi babung. Ai saluge ko. Bemanungsi ima hingwe nanau do hayeng lakani haibani magi ka do mot puna loira nang amta sengdok piro salo ai suna dom sa hita satlaga ne maru paisa dom ta loksaluki hoi ma lao aku yum yaure Hey ma, lao hai bani kai dorage. As langlen, hojikti noi yumju khange. Ai no mala agi ba. As yaroi, nang si ma lao. As nang sidi ba. Lao, sang si lao. Lao se kemi kai runo. Changu, ima. Hai ma. Isa singa ure dana. Lao. Kakalo. Lao, kakalo. Sa isinga do pina loina loirabani ibungogi wabudi ai sanu pina lidana loina khangi hoi ma ado sa ngai boina chagila sam thakisiko bema sa do glass ani kakta poro ima aku injang kai thongge isana saningi haiba sikando adu thongi o adu ima aku babung busat khrabo bema noi babungi wasidine onthok paiduni Yadre, ngarang adum satkre. Pabungbu kai thabuk toge ima. Haima.
ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯄꯣꯟꯇꯦ ꯄꯦꯟꯁꯤꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯁꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 이봉아, 짜도 봐요, 이봉아. 야니 이마. 랑렌, 세. 비마. 싹디 로이라고 나토. 로이래 이마. 티도 당아리. 싹티는 나봐 떠러모. 아이고 이상하게. 이봉아, 아시는 마시에니. 라이릭 라이수가디 마디 까림다 히트레. 마기 보내 이무이 콜레와름 생바. 타보인강세 마나 로이 호나레. 이마, 라이릭 각도수 야바 나테다. 마기 어두구마 타박도수 얌나 마루에바 타박니 이마. 마네 이봉아. 강디 이봉아 마나 떠럭보 타박세 이수 헥다 따다바. 떠우리시. 파나 얌 숭앙이 빵바세 농농먹이 솜 현절락바. hꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ 이마 꼬나 싱자라까니다 이마. 이스 당할배 와디 나떼고 아이 이사 랑nen스네 헥 덕토럭보 타박디네 ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ 이마, 짝 티래. ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯆꯪꯉꯣ 이봉아 ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ 이마. 이봉아, 야 봐봐. 끓이는 음식도 있어. 하요, 난게 아빠마 까리 레르게. 난게다막 아이레리시디. 아잉원다부 까이도비 까이도이노. 아잉원다 하이다드나 아이기 이빠 곡당도다 하이루거드로. 세, 하요 버세. 하동세. नंगे एग्जाम दो कदों वही हेडो कदे ना हंगे तो बुनी 한덕기 다시다 소이드나 하이도니 하이. अदु को हाय लोरेदना इनाक्ता मुक्संजिल लगे ताप है पारेदना रमा तो उनको इपा याम हेनते है 그이노니 하우지. 아코이 바붕다이나 토키부두고. 이카이브나 시리미. 아이기 레나시 루살카도리. अदुदी आई लेंबगा तानरुगे से चाना चानिङेबा बोरादो पुबिराम 이마, कइदौरे ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ 이මුꯡꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ, ꯇꯥꯔ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦ? 이මුꯡꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗ ꯑꯃꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯑꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ 이마가 ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯩꯗꯦꯟ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯣ ꯑꯁ, ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ. 이씨 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ 마ꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯅꯤꯒꯨꯝꯕꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁ, ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ. ꯇꯧꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ लाओ नहीं नंगो लाओ ए पापा मी बमता लेबो उदिरे नंग हमता कौरे यंगने 이마. 랑렌. कना? मसक्सिदी आई बक्साए सिनी नेदना नंग मौसिदी कना हंगबीबनो?
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯟꯕꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯣꯅꯨ ꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯅꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯧꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯖꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯛꯇꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛ ꯀꯩꯁꯤꯟ ꯇꯧ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯉꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯖꯅ ꯎꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥꯏ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯒꯟꯁꯦ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯒꯦ ꯊꯗꯠꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ 이카이번에서 로래 하라고서 로래 야래 자슬러 fazay kanay phone ni yaiphabani ni hello yaiphaba 이마가 난가 ngasabu kadai chaluge kaithin la igi phiron khala leiba chatlubani ngasai do ai nei de la ame kaino ne haisibo adudi ai ngairam kai kai ke nang ngairam ga laidi ai di kai bna sigre dana kaidaroge haisibo o ngasai do ꯂꯦꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ 하이니 하이로이 ꯈꯪꯗꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ 하이시보 kai wa hairino ꯑꯁ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ 마두기 마땅두다 능 ꯈꯪꯉꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯐꯣꯟꯒ ꯄꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ yaipaba kaino nang ngangi dubo ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏꯕ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯣꯕ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ yare yaipaba ai thabak yam sille ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ yare ai chak chaningde ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯆꯥꯊꯣꯛꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ yare aina chaningde haise maitai lone kaino nang ande makha ta dubo ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ chaninga tokane madu nang na pana biyo haidiye yare yam thunam ta lingthok piro Hey, kaidaure nang saksaro idia. Ha, nasado nungaitra braiba. yare ma aine khoi dau yam sagol ai sini Kaidaure gemi nang bo. amma se aya bai na de ai sini ko Haima, phok min de hai bai matik mabok se yam set pam yauri nati isada mana kaidaure haino. Ha, hayo. kai gino ba mana yum si de yai fa balaga ai ngon de kangalak tri sibo Kariya, iyai pababo khoi dala ameba. mana igi maramda oi da pa da ba mayam ma haiselam gani aduna bu ma se phone de ka pa hela o hairi ni Is, mataudi iman he mandradana. Kaya da ngami ba ngang ne siya. Hey, tumilayo. Nama ai lengai da mago man isa ka dong ngam doi no. Ha, hen zele da ima tawiyong. Lao. Adugi dum danang saray ba ngunde. Saksa thro lao. Lao hai bine saksa thro lao. Kay no sibo.
ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯎꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯐꯥꯒꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯥꯒꯤꯅꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯥꯎꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯃꯦꯠ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯌꯦꯡꯗꯤ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯐꯅ ꯇꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯕꯤꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯁꯟꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯏꯆꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯨꯝꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯁꯥꯔ ꯄꯤꯄꯤꯛ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅꯤꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯑꯣ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ 이비엠마 나나오세 짝 동바이테세 난 강이 나트로 하 까이슈 레이터바 탑 아마 레이버기수 앙앙세 낭나 깔깔 솜명전 레이버네바 하이 나복센데 그래 짝 독고 따무네 낭바 나트라데 낭 미임데 로이나바 야로이냐 이마 학장세 그야 누가이다바시다 에이디 함나 점나 칼라가 하이키바네 하이 갑신 나누 고 미네 우라가 이시 안 팠다바 낭부 얌 옷바 마니 원나나가디네 짱비크로 랭전비크로 파몽도 누가이네 포타비루로 사나이베메기 타건도 아이 따우자라기 아스 야래 베이마 하우동다 문 송랑리도 던드러 이스 따우시오 누가이디바 가이도 오라 마니네 셔크시가 따우샤바마 하이 가나디베마 마시는 나링이 시다냐 이자나 사닝 하바 이엔도 빼나 자토로고 이말레르라게고 라라 상슬라 누피 하이버시디 누파 아코이나 고이게 하이버다 하나 야닝아버수 이샤나 야레 하이버디 하이라로이네 ယေꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯥꯛꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯆꯨꯕꯨ ꯊꯥꯛꯎꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯁꯦ요 ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ 마기 탐모이도 올락들버려 영세요. 에, 민 타박처럼 다시다. 그냥 오시들이노 요네. 나때 민이 타박처럼 다시다. 따오겐 따오이러 이제기 집어. 랑렌, 낭 사와노. 이치디 낭나 타박 작가니 해봐세. 따생나 강호다다나 떠보니. 야래 이제 나 이거는 얘기해 미팅도 아야 뭐는 강자니 파르수 파트르수 아이세 낭동나 이몽대 마반 톡도바 누피나 때네 랑렌 아생바니 나제 따생나 강호다바니 낭 사와노바 미는 타박 강사람 다시다 섬지 칠로 하이버시보
Nuôi nằm mà xí vào đó đặt với đẹp rồi. Karigino ngang da puridia. Karigino ngang da puridia. Ha, karigino minang nang ngang puribo. Mina tabag jam dai sida somsi sit pa phatte hai ru bagi. Ai ba mane phori ni ma. Angang sina nangi phanabagi damakta hairaga nang angang puribani nya. Hey, nang angang sida lale haijo. Nang angang sida lale haijo. Makhong paraga lale haijo wo. Hey, kapsin na bra oi roi. Nang ne, makhon thona lale haijo. Hai oi mi. Hey, hai bidra. Langlen. Iche na ona lanjar. Arembada manam tatne di khang da saradana. Hey, bema. Ima lenge da magum da kai dongam doino. Ha, isa da mana kai dongam doino ni. Chalo, nang sakane ba thabak to sa thoro chalo. Chalo. Hoi ma. Ai yam leina mana cha daga phura dana. Khang ni dana mangasi. Ima. Nang yam phatte. Na chabo karige. Hondok tu na thammami bano. Chagi kumai si yeng laga. Bela bana troima. Ima. Sige mangdo ba? Ngasi bawda ay na mangkiba mangsingsi somkiba ngagdane is hadu dedi kadawni 이비엠아 샤시샤히는 그 얌철락 것이다. 소금을 보시에 시험부 심령들 보니다. 오자 아도 오이라수네 한타기 마땅시마디나 짠 몽타 농시비요. 오자나네 마심땅 헥ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯗ 이사도 이쌈 잠나 행자립 아이기 이사기 분시도 아파밤도 오이르도림니 떠리시. 아이 오자기 어와만 마틱 사나 떠우자게바 심땅디 오자나 셈비다바 야드레. 파레 이비엠은 아까 너무 하이름이나 셈비바도 따라야되나. 아이 오자기 와시 따바디 ям 누가이자레 오자. 아도 야라가디 오자 포토 호지모 부자키바 야가드로 오자. 나시디 비비야데 이비엠아. 거의 눈이 하리시보. 항시에 타기는 미긴 농당 와름. 미식번 마탐도 아왜? 어디 락비라 이비엠아. 아도디 오자 항시 또 아이 쇼이드는 락서라기. 라라. 비엠아는 가이 따고다메 하이버도 항식 락버도다 로네 따게. ям 누가이자레 오자. 아이 항시 또 쇼이드는 락서라기. 오자 시 하나 기등 탐자람기. 오자 용종자라기. 허이 파레. 농시 세세 이사 와람마니 상곰지 탁살로세. Yarni di ima. Ay thakningdre. 낭시는네 싸바 탑고세 삐엣부시는네 타복도 양부하나 수라가 낭 가임다 자산다디는 사도 소이드로 세세세세. Asengmadi ima. Ay thakningdadana tawbani. 베마 이마수 로이는 캉 이사디
Haibasu inbini maramok pini. Is adugane nanaw ngawbisdana kitang ngangobudane. Lang phangi sakhidra ina imane bakhat mi aduna ni ima se mongonda tawsana ba yaba tawsana rabani mi. Nang ima da sawgunu ko. Ima, adugidamaktadi ai kaisu khanba leiteda. Sangomse aidi kaya pamdena nahan kaisu thakridune. Nangi dumana sagan takandabado nasadu yararoi mi. Se taksaluse. Pairo. Kok taksalo kajaro kine bibu nang ba. Taksalo. Hoi ma. Tawa. Ima, ai puk thale. Haima, loin taksalo kajaro gi. Ima na se meba sangomjibu hauktrabrani nang ba. Ima, nachadi ima gi khomlangi mahau haibado. Karam to bikang ro ponsing. Ima na ngasi nachada nungsina pitakliba sangomse. Masidagi helangaran ima. Take. Ai loin take ima. To. Oh, adunidana. Adamain ta adina sadu paroidro. ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯟꯅ ꯄꯛꯆꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯛꯆꯅꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯤꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯩꯁꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯛꯑꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯗꯝꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯞꯄꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦ